Lah pernah Madam naiak kereta api? Alun. Alai sero beko tu, Da? Sero beko, Da. Pemandangan rancak beko. Iyo. Ko Madam caliak pemandangan lah. Dah, iyo, caliak. Dah. Dah, dah. Sampai lah. Baiklah.